Matamdo inga thani, inga tha oibana, nong maso, chuge haiduna ta marere. Maya magi mabukning adu yamna langtaknana magi kagi famjaw aduda famduna mahagle. Magi maithong adu hek yengbada yamna langtaknaba ama ui. Amaromda mahak asi laisabini. Mahakna mathanta haijay. Kumgi nong maitat pi asi sune. Matang matam icha chadana yamna chuning krapoi. Kari thoe haiduna churi banu khangde. Aidi bako. Aina tawgadaba thabak mayam asiga nong nangna thabak pumba amata tawhanba yadreba. Mayam mapalda amuk thorai. Nong adu hangkraba haina yengi nong hangde. Yamna kanna chuba haibadu madi oide. Nong si kharadi pathakra malese. Aibu hojikpu imaduna kadonda muk leibazana. Mayam magi mamabu amuk thirai. Ima, hoi ima, kaida lege. Mamagi kada changduna yengi mamana phamjaw aduda tumduna leiribadu ui. Leimahal nongnaga adum nungthil aduda chuba aduda tumningman khraduna mahak tumbani. Mayana Madi nungaina nong tabasida tumdunaga leirini. Ainadi somda nong tabasida khoidok yam sawningli. Asi haiduna mahak mapanda thorai. Churiba nong aduda yengduna hai. He nong, nangbu khara churedi yare kaidauge amta hangoba. Fak ama thaduna mangol aduda famthai aduga churiba nong adubu yengduna mahak lei. Asumna leiba asida maya haukraba punsigi karigumba wafam ama khangning ningsinglai. Matamdo Mangolda thaba phak amada masu madaw makhoi anida famli nongsu thili chui lukhoina masunupida yengduna isu thoibi idawgida nongju haina kawba lairik amalai lairik asida nong khambagi laiwa ama yaw yamna matik laikhraba laiwani sese sigi juriba nong kaise haujiki laiwa adu hek sizinabada khudakta hekta hangkiga dawribani Maya madawna hairiba wafam adu tabaga ingak ngakpa amaga loinana. Idaw, asengbagiro haise. Asengki nong khamba yabrane. Karigi yadani. Idaw bupokpa ipado makoigi haktaktadi. Asigumba laiwa ase kaya sizinarambazani. Masibu nong thaiba haina sukhangi. Idaw, adudi yamphabay wani ne. Nong kase kanna churasu hekta hanganba yabagi waneba. Mani. Panakana nong churasune hekta hanganba yai. Idaw, adudi madugi laiwado aingonda takpiyu. Ayam hainingi. Isubu hainingbrane. Hainingi. Isu, nang haujikti asigumba tawbugi chahi matang wadi. Hayeng kona idawna takpigi. Ado idaw, asengki takpiyu ko. Takpidoini. Maya madawna matam maduda haikiba wafam adu khangning hek ningsinglui. Madawna magi maphamda laiwa adubo takpigani haina haikiba taragasu adumak takpikhide. Takpiyo haina haigadaba adusu mayana wakhal hek oirudre. Mahakti pumkawbu kawki. Ngasi numitki mahakna langtaknaraba mabukning amadi nong chuba aduna magi thabak kaya tawba yadabana matam adubu hek ningsinglubane. Haijay mathanta. Madugi laiwada. Idawna aigi ifamda adumak takpikhidreko. Aidi wakhalbusu oirudre. Haujiktada ningsingle idawna haikibadu. Churamba nong phawba madugi laiwa aduna hanghanba yai haina haikibani ko. Lairik adubu aina thiraki. Aduga lairik aduda yawba laiwa adubu aina sizinaraba matungda nong asibu hanghalabadi. Aina tawgadoriba thabak mayam ase mathang loina tawba yarani. He nong, nangna chuba sunglip leptrabanina. Aina lephanba taredana. Nangna ngambra, aina ngambra haibado yengnarasi. Asi haiduna mahak haugali aduga imungda changi. Mayagi madaw lukhoi mane hinglinge matamda lai tingi oiba thabak kaya marum tawrami. Fattaba lai su kaya ama sanarami. Masi mapa mapu haktaktagi tawrakpani. Mayagi madaw lukhoina taibangpal thadokiba asi chahi mangamuk sukre. Maya madawna hipnaramba ka aduda mahak changlakli. Laining thau ka aduda mahak changlakli. Laining thogi mamang oirapna phamjaw ama thai masida magi madaw lukhoi adu hiplami. Mahakna laikhidrabada haujikti phamjaw ase ihang hangli. Matamdu maya kaya thoina chawdri. Madi madawgi manakta toina lei. Madawga yamna chanajai mahakti. Madawgi famung aduda mahak hiptuna lei. Madawna changlakpa mahak ngairibani. Masida leimahalna makugi ka aduda changlaktuna makugi phamjawda hiptuna leiriba machanupi aduda yengduna hai. Hai,
Nangbu nadaugi phamung asida karino pharibra phattabra su khangde nangbu hogulune he mayana khummi idau lakpa ngai ni kaino hai nang yamna lam hengan phatte lau kumtharo tale kaisu kumtharo oi phatte haibani ne nangbo nadauna ngangpi batare idau di aingonda kaisu ngangoi nang kari khangadana tanja asida lukhoi magi kada hek changai leima hal makuna changlakpa aduda mahak khara chathokuna lepe mayana madauda hai idau imana aibu idau gi phamungda hepkon phatte haina hairiba hipu isune hipubu kari dawi haibage leima hal mapanda thokre lukhoi sora sangba mohon toktuna idau se wadum wareda ngahakta dum hipkigi asi haidana phamung aduda hipthai mayana hai idau lagi wari libiyo hore numidang liga dawani tale hojik libiyo idau se ware ngahakta hipkigen he maya tumen lay mamai ado mamanglumda fad amu yengthoi maduda lubak lairibadu hek urure mayana hangi idau asigi lubak se asigi manungda kari yawi ayam khangningeba ai hangtoaga yenge yade asi hangtokpa yade ko kaigi hangtokpa yadrino haise ase hangtokpa phatte idaudi marak da hangdo idudi idaudi chawrasidi nangdi pikli adoide idau aina hayeng chawrakanda asi hangtoke ko hoi hangdo maya mana angang oiringai matam adudagi hauna madaugi lukhumda lairiba lubak adugi manungda kari yawbage haina yamna yengningki adu madauna yadabana mahak yengkhidabani maya ngasidi lubak adubo hangtoklage haina mahak chapyungna khalli lubak asigi manungda kari bu yawrumgadabano haibasi magi pukningna khamningde tapna changsili khara phamthai aduga lairiba lubak aduda mamit adu kuptana yengje idauna lairingaida aina hangtoke haina haibada idauna yakhidabado ngasidi ai hangtoklage manungda kari bu yawbano haibado ai yenglage asi khanduna lubak adubo hangtoke haina hek tawbaga tunglomdagi magi mama leima halna magi mareng jumaduda sat hekta thenglai adumna thenglakpa aduda maya khangprek he khangi mamai satle thoi leima halna hai karino nangna tawridubo nadaugi kada changano haibasi nangna khak yadribasi bu karigino ima ai nangna mitariba se lubak asini haiba ima su khangi lam hengano lubak ase kaidongnungda hangtokano imana hariba wafam asida nangna karigumba indaba thoklabadi imadi hairisini lubak ase mai hekta thadokadabani maya matam pumbada mamana mabu susenaduna leibagum tawi madaugi lukhum asida lairiba lubak asibu matam pumbada hangtok handanaba haiduna masigi maram karigino haiba mahak khangde mana mamada hangi ima lubak sigi manungda karibu yawbogino imana nacha aingonda lubak asibu hangtokano haina matam pumbada hairisibo karibu yawni haibagi thaina nadau khoina leiringai matamda sizinaramba lairi khara yaronggani ima lairik adubu nacha aina yengbadi yaroidra nadau khoido hinglingai matamda lai tinga samnarami haibase nangsu khangniba nadra adungumba lairik adubu nangna karigi pakani imana haiba ilu lubak ase khak hangtokano chalo nangi na thawado tawrur chalo asumna mamana hairabada mayamagi katamna changlai aduga phamung aduda famthai mathanta haijai laiga mari lainaba lairik kaya yaromba yai adubu lairik nataba atopa posak amadi lubak asigi manungda suksai soidana yaromgani imana hangtokpa yadrabasu aina soidana hangtokani lubak ase aina soidana hangtokani mamana udaba matam amada lubak adubu soidana hangtoklage haina mahak chabyungna khalle numidangi thengjalakpa matamni mi khudingmak loina tumnakre magi mapa chawrelso langphaida thapuk subagi laiki yum aduda hauje makhoigi mama macha makhoi ani khaktani lairiba leima halmasu ningaidana tumthakre maya madi tumdri mahak tumba yade magi wakhal aduda madaugi lubak adutabu hangtoklabadi haina mahak khalli mathamse phanadi thengjilese imasu ngasain tumamani ai hekta hawgalagi lubak adubu hangtokluragi nong takiba adusu ngasaina hangkrabani nong hanglaba matungda mana tawge haina khanba thabak adusu mahak tawdri masida oina yenglage haiduna mahak khallabani makuta khoiru thawai ama paiduna mahak madaugi ka aduda changsile lubak adugi mamangda mahak phamthai khoiru thawai adumana nakal aduda thammi
Lubak adubu laibak kattuna hangtoklammi. Lubak manung aduda kari kari yaubuge haina yenglammi. Lubak manung aduda thainagi oiba lairik kaya puya khara yaurammi. Mathak ithang thangna leiriba lairik adubu makhutna paikhattuna chena ama ani hangtoklaba matungda yengi. Mayek oina nongthanglon haina tharibado ui. Nongthanglon. Masina karigi lairik boiribano. Makhada amuk yengi mathangi aduna nongju haina tharami. Madu ubada madawna haikiba singado amuk ningsinglakli. Nongju haibako. Hojikti nongju basu lepkri. Masima nongmu matang chabada paduna yenglagi. Adubo amuk thamle. Makhatana lubak manung aduda kari kari yaubuge haina mahak yenglai. Yet thangba nakal aduda chapu macha lebakna saba ma yawi. Madubu makhutna paikhatle. Kari yauge haiduna mamit adu laukthokduna yengi. Lasing angauba khara yaubo ui. Lasing adubu laukthokduna chapu adubu lepak makhada thok upthoi. Adumna tawba aduda chapu manung adudagi saru matek ama taraklami. Madu ubada mayana. Sibu saru matek natabrane. Manida. Chapu manung asidana. Karigino haibadi mahakna khangbajat nate saru matek adu khungkattuna chapu macha adugi manungda mo hapchille. Lubak manung aduda amuk yengi. Lang ahingba khara sangba amasu makon konsinduna yaurami. Fi angauba machet segaiba kharasu yawi. Mathang koyeng yenglaba matungda lubak adubu khumjille. Lubak manungda yauramba chapu macha adumadi mahakna paihauри. Maya madubu paiduna magi ka tamna amuk lakli. Phamung aduda famthai. Chapu aduda munna yengduna haijai. Karigumba aronba wafam khara phumba. Chapu masoidana oirungani mase. Kari karam tawbana haibada ai soidana yenglagi. Amaromda maya ase chumna yengbada masak mataw phajabi leisabi nuja ama oina uzaba taragaso. Manung thongda mahakna kari tawri karamba sajat ichatli haibasi kana amatanadi khangba natte. Adungai magi madaw leiringai madawna laitingi oiba wari kaya amaliduna tahankhi. Madawna tawba laitingi thabak kayabu mahakna lona yenkhibani. Mamana yadrabasu lona madawgi matungda mahakna mataw tamkhibani. Mathangi ayukni leimahalna machanupida hai. Imagi bema, imane nane tombina phise ngasigi numita kaklaktaba yade haina kanna hairambani. Imane phise loinanaba amukta sananaba tawge. Ayuki chaga simadine nangna khara thong. Hoima nacha ai thongagi. Ado kainjang thongse haino. Imagi di yaida. Ichana chaningba amoine hekta thongjel. Hoima asi haiduna maya chakhumda changkhre. Leimahal yongkham aduda famthaduna mahak fi saba hawi. Maya chak thongkatpa hawi. Chak thongna mana ngarang madawgi lubaktagi loktoktuna thamkiba chapu macha adubu amuk khangning ningsinglai. Madubu ningsinglubada fuk hawgatuna magi ka tamna chatle. Aduga chapu macha adubu lawi. Madubu puduna chakhumda amuk changlai. Leiriba fana aduda famthaduna mahak maduda munna yengduna lei. Tombidu hek lakli fi sariba leimahalgi manakta changsinduna. Inama, ay amuk laini. Haima, tombiya. Nang lakli boy, kakalo. Hoy. Asi haiduna mahak manggola duda kakali adoga hai. Nang nangarang sel khara hana haiba dudane. Phanek asigi sel se hana pithoge haiduna ay amuk laini. As, kona loiraga phajana pirasu yabudubu. Chamane kaino. Nate nama, phanek se ngasi adum saba loidoraba natro. Ngasi loinanaba haidunani. Aina ngantana phamlibase horen nungthela dwaidadi soidana loiranida. O ngasigi numitpu loirabadi phaida nangi phanek asinane poreng oina ge tawbane. Hayengse ipamda chakadaba aduda pithomge tawbane. Hoi nangni aina nangnanaba sarage. Sel sida leiri. Sel adu thammi aduga hai. Inama horen numidangla hayeng ayukla ayekta lage soidana loibiramoko. Hoi. Asumna hairamlaga tombi chatkre. Leiriba sel ado leimahal magi fizida kisili aduga fi ado makhatana amuk sathai. Somdana maya chapu yaikre insang adu su thangali. Makuta pairiba chapu adubu yengduna haijai. Chapu masa asigi manung asida yauriba saru matek ase ayamna chingi. Karino haibada ay yenglaki. Asi haiduna chapu manungda yauriba saru matek adu lauthokle. Aduga chegapna chaktuna maitan araba adugi manungda thangjili.
Saru matek aduda mai khajik hek waibaga ikang khangaudana yumthak aduda maina hek chaglukli. Madubu ubada maya angakpa pakhatba amaga loinana chekap adu phat satoi. Kaino aina saru matek asibu mai tharaga aikhogi yumthak asida mai chaklisina. Kamdongni sidi. Mai ase waiduna yumase loina chakrabadi kamai dongni. Saru matek ado chaphu manung aduda hapchali. Madubu mafam chana thammi. Aduga ising khuzai ama kanduna chakliba mai ado yumthak aduda langkhali. Leima halfi saba toktuna chakhum tamna changi. Chakhumgi yumthak aduda maina mafam aduda chaktuna lairibadu hek urami. Maduda pakhatna. Is karamna no sidi kamdongni yumse mai chakledana. Maina khajik chakpani tawriba mawong asiga hairurabadi. Karigumba mayana saru matek ado khajik kuina mai tharamlabadi. Yumthak ado hena mai chaklombasu yariboni. Mama macha ani changduna yumthak aduda ising haiduna langkhali. Adumna tawba aduda mai adudi uchina china mutli. Leimahalna pakhatna. Yumthak asina mai chaklibasibu karam tawribano. Ha, hayoba, kamai toinoba. Adubu maya mataw karamna wafam adubu hairugani. Mahag madumalo silagi khanduna khangde haina khomi. Ima, nacha aisu khanghaudre. Yumthak asida yengkhaluba matamda asumna mai chaktuna leiramlibani. Karisu tawdana hekta yumbu maina chakadro. Ima, ai khangde. Kaigino aingonda dum hangbiriduba. Adubu leimahal magi mathamoy aduda ngasigi thawdok asigi matangda chingnaba amadi pokre. Makhatana machanupida wa hangludre. Leimahal mapalda thoi. Fisa khol aduda famthai leimahal ngasigi maina chakpagi thawdok asina karigumba thawdok ama mahak ningsinglai. Matamdo mahaki machanupi maya pokluba matungni. Chahi animuki matungdani. Numidangi chak adubu mahakna kanna thongli. Somdana lukoi yumgi yena khamaning wapalna sausaduna hauriba mafam aduda mahak lai amakana khurumli. Machanupa chawreldadi asumna hairambani. Ipagi bungo. Ipane maningi asomda khong amukta hamlukigi. Chakcha ama ngasidane pukka se karino matawre. Asi haiduna mahak thorakpani. Lukoi magi makhut aduda chaphu macha ama pairi. Makhut aduda khoiru thongmai ama supai maningi wapal adudani lukoi phamthai. Chaphu macha adubu paiduna mahakna haijai. Ngasidi thabak ase aina tawraki. He phatraba thawai. Nangbu aina kauthokduna aina sizinnaningbwa mawongda sizinnaraki ko. Lukhoina chaphu adugi manungda yauriba saru matek adubu makhutna paiduna mana khangjaba laiwa ama soli. Adumna hek sonbaga ikhang hek khanghaudana amuba maikhu ama wapal marak adudagi paithoraklami. Aduga lukhoina lairiba wapal aduda pairei. Lukhoi mamit pangthoktuna yengluba matamda amuba maikhu aduna magi mitmang tamna paisilagliba adu urami. Amuba maikhu adu saktam amada onthorakli. Hek yengbada taibang migi saktam di mali. Adubu mahak taibang mi natte. Ningamdana sikraba thawai amakhakni. Mabu amuk maiba lukhoina laitin akanba khurumduna yakai hanbani. Maiba lukhoina thawai mirengpal aduda yengduna hai. He thawai mirengpal. Nangbu ngasi korau nungja asida. Maiba lukhoi aina amuk yakai birabani. Aina haiba thabak khudingmak nangna loina tawgadabani. Nangi natik na yaibu aina hapiragi. Asi haiduna mahakna makhuna pairiba saru matek adubu leiriba khoiru thawmai aduda mai churami. Mahakna adumna hek tawbaga thawai mirengpal adu masada maisa ama phangbagumna thokle. Maisa adubu mahak khangba ngamdre. Makol thokna amuktang lauramlaga nakalda leiriba wapal marak aduda fanchong sinkre. Watona aduda masadu koye leiduna pai. Adumna tawba aduda ikhang khangaudana watol aduda mai chakle. Maiba lukhoi watolda mai chakliba adu ure. Mai chakli ni sidi. Asi haiduna saru matek adu mai thaba lepi. Chaphu manung aduda hapchile. Chakhumda leiramba chawrelna. Hai, nupi. Maningda mai ngala ma farokpa mali ni he. Yengune. Makhoi ani maning thong aduda thoktuna he yengi. Maduda ure maningi watol aduda maina chakliba adu chawrelna. Haima. Watol asida mai chaidana. Leimahal madi watol da mai chakpa adubu ubada mathamoy adu pakhatjai. Chawrelna amu hairei. Pabadubu maningda makhong hamni haiduna chatkibanine. Kamdawribano sidi. Ase haiduna maning adumna maha khara chatli. Aduga mapabu kawi.
Baba, Baba, may jaglibasibu kamdoribano. Lukhoi, machanupana kaurakpa duda haugatuna thorei. Chaurel na amuka. Wato na si may naluy na chaini. Kamay daw diba? Watol da asumnaga may jakpa asi yamna jingna ningay ni. Lukhoi, macha momong na matawadubu jingna krani hay na kaladuna asumna komi. Ibunga, ipadi thamoy asi thanamlaga. Makada kumtharure. Maninga oibaga nungsit na sitpa asida. May asi paikibazani. Haujupu kamdawbuno babong. Ah, yani, mutkini da. Watol da chaklama may adu ngay haklaibaga dumong mutkre. Lay mahal haukraba thawdok aduba ningsingrui. Maram icha chadana may na chakpadi haunade. Karigumba aronba maram ama soidana layramgani haina khalli. Mayana amu khalli. Karigino masigi saru matek asina may tharaga imthak asida may chagliba. Masina kari maramge. Pakum phangdraba wahang kaya amana magi mathamoy ado langtak na halli. Numidangi iche khulakpa matamni. Maya makeup khangtok thorei. Pamungdagi fuk haugali. Chakhumda changduna uptuna thamliba yangkok adubu makhutna ta paiduna mapalda mahak thorei. Sumang mayay aduda kumthai. Aduga yangkok adubu makhada thammi. Thongal adomda thoktuna nung taret bu khulami. Mana khuluba nung taret adubu yangkok mathak aduda hapli. Yangkok mamang aduda leptuna mahak jagoi sarami. Maya magi Saklon Yambi piklingaidagi hauna. Madauna tawkiba laitingi thabak adugumna mahaksu matau tamduna hek tawi. Mana ngasi tawriba matau asumna manglam chatta magi madhau lukhoina tawki. Adumna jagoi saraba matungda leiriba yangkok adubu makhutna paikhatli. Aduga cheng khapagi mawonggumna khap taretla khaplami. Mahakna adumna hek khappaga makhoi yumgi yumthak adudagi amuba maikhu kaya ama paikhallaklami. Aduga maikhu adu sumang tamna paitharagli. Magi mamang aduda maikhu onduna mahaklei. Maya maikhu adubu ubada masada angakpa amadi phauzai. Yangkok adu makhada thamle aduga hai. Nang kanan? Hayo, nahak kanan? Maikhu di adu mak oi. Taibang nupi amagi khonjelda asumna khomlei. Kari wahangno? Aibu sula o haiduna kaubiraga aibu mo kanano haina hanglibasibu karigino. Aina nangbu kawe haiba. Aigi thawai mi taret makbu. Nangna yangkok mathak aduda haptuna aibu kauridudi. Aidi nangbu kaudi. Aibu kauraga kaudi kaina. Aidi nangbu kaukiba laiti. Nangi nadawna hinglingai matam aduda mana aibu su kauki. Mana sikraba matungdagidi aigi thawai ase kayada wana lairaki. Jahi kaya ase aina yamna wana layramkhibani. Adubu ngasi nangna aibu kauthoraklabanina aigi awaba phare. Aiha nahongnana amu ining tamle. Adudi nang kana? Masida masakti uda noktuna khomlei. Ai thawai amakhakni. Ningamdana sikraba thawai amakhakni. Ha, thawai haiba. Maya asumna thawai amani haina harakpasida mahagi masada yamna kiba phawrami. Matang tanja asida imungdagi leimahal hek thoragle. Somangda lepliba machanupibu yengduna mahakna hai. Hai, karino? Ahing asid nang namapalda tawramlibasiba. Nangbu ngawrabrani he. Maya mamay patlaythoi. Mikup amagi mamangda layramba maikhu oiba thawai adusu swai mankirami. Leimahal sumangda kumtharagle. Makhut aduna machanupi ki makhuk aduda thinduna. Ahing asida karino haibani nangbo. Haima, yangkok su yauriba. Yangkok asina amu karigino. Nungsu hapiba. Hai, ahing asida nangisibu kaidawribano. Maya mamana hangliba aduda karibu khumnugani. Huranba phabaga chap manare. Maha khumpham khangde. Nangbo ahing asida akibaga amatta khangdrabrani he. Karino haibani. Ha, nangise laitin sanariba kaina haibaduro. Imagi bema, nangsi nupini ni he. Adusu laisabi. Nangna tawriba matawa sibu chumlibra haibani. Karigino tumina laidubo. Nachindo khumune. Ima, ai nadawadugi matau tamduna nangsu laitin ase lona sanari natro. Ima, nachaya dumna tawzadiye. Hai, nachina du thigano. Imang maktada tawraba sibu tawde kaina. Karino haibanida. Nangna napa aduda yumasida handalake sanoba. Pau pumba tamgeba. Nupi nangna ahing asida laiga sanaradana. Maya mamay lay thoktuna layriba yangkok aduda makhutna paikhatli.
ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯁꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯐꯨꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏꯅꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯌꯨꯝꯊꯛꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯥꯡꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯨꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯝꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯉꯥꯟꯆꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯙꯧ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯙꯧ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯙꯧꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯙꯧꯒꯤ ꯂꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯙꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯙꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯔꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯉꯥꯟꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒ ꯃꯌꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯙꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯙꯧꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯙꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯃꯌꯥ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯊꯩ꯫
ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫